Rumannan bon dia. Pastor a pidi mi un seconde pasobra e sa cu ora mi haña microfoon mi no ta stop. Pero e motibo dicon mi a sinti pa mi bin para awor aki hunto cu Justin aki riba ta pasobra mi ke comparti cu boso e heroe cu Justin ta. E gai aki no ta simplemente un mucha homber di dieskuater aña. El a hasi diesinku kaba? No. Dieskuater aña, kaminda ku seis aña di edat nan a detektá ku el tin un tumor. Anto tur e muchanan, inkluyendo e yu di mi, tur e muchanan di Vigdis, mi sa sigur ku aki den ta yen hende di Vigdis Jonker Mensen, su muchanan di Radulphus, Tur, tur dia a biba ku e yu aki, ku e mama, ku e tata, aña tras di aña. E motibu dikon e ta un héroe ta pasobra e no a keda sinta niun aña sonan ku kimoterapia. Bayendo afó, biniendo bèk, semper promé ku e hasi e kimoterapia na Merka, E ta pidi e dòkternan si e tin mag di resa promé. Esaki ta fe. Ta bèrdat, Justin? Ta bèrdat. Anto e kos di mas bunita ta ku tur mayor, tur maestro, den tur momentu a biba i kompartí ku Justin Penzo. Nos a mir'é risibí. Nos a mir'é konfirmá. Anto awor bo ta bai tende dikon e ta e héroe di bèrdat, e angel ku Dios tin riba no mundu aki. E yu aki nuebe luna largu tabata na Filadelfia hañando kimoterapia den grupo ocho. Grupo ocho ta zesde klas di e tempu di ami ku Pastor Morrison. Anto e bieunan manera mi a sinta aki. Ah, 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 ah. Anto den grupo ocho bo tin ku pasa EIFO. Bo tin ku hasi e toets kruel di hulandes, papiamentu i hulandes, papiamentu i rekenen. Anto e kabayero chikitu aki a bisa su tata, Mi tambe, ku su mama, ku su ruman, mi tambe ta bai traha e EIFO, papa. Nuebe luna. Den hospital e tabata sin kabei, hañando e tratamentu mas kruel ku e malesa aki ku enemigu a krea a hinka den su kurpa. E mucha hòmber aki a bini Kòrsou e temporada di EIFO. Mi rumannan, su papiamentu ora el a kabi trah'é, el a yora. E di, Papa, mi no a sinti ku mi a trah'é bon. Ta bèrdat, papa? Ta bèrdat, Justin? Sí. Pero, papa, mi ta bai p'e. Pasobra esaki ta e promé dia i tin mas ku un tuts di papiamentu. Anto mi no ta slag sino havo, papa. Mi ta lucha pa mi havo. E kabayero chikitu aki ku ta tin apenas diesdos, diestres aña, a traha tur e pruebanan. A yega e dia ku huntu ku señora Halman i tur su maestronan di Vigdis Jonker Mensen kaminda semper a depositá tur konfiansa den Dios pa Justin, ku a duna e veredikto, e uitslag na mi yam'é. Anto Justin a slag pa havo sonan. Havo! No na Kòrsou. Estando den kama di hospital, sin kabei, sin koló, e hóben aki a slag pa havo. Esaki ta bèrdat. Esaki ta milager. Esaki ta mustra su fe. Kada momentu, kada stap ku el a dal. E yu aki a bai Radulphus. M'a mira conrector, m'a mira rector, segun mi m'a mira tur su amigunan aki den di Radulphus College. E yu aki a pasa di eerste, el a bai over pa tweede jaar. Radulphus College, kaminda no ta wega, muchanan aki tin ku siña masha hopi mes. E yu aki, nos ta mir'é pafó tin bia ta yora pasobra e no a sinti su kurpa bon. E no por a kabi traha e tuts. Pero e ta logra, e ta vense, e ta lucha, e ta bringa. E tin un fe ku mi ta bisa, Wow, Hesus ta biba den e yu aki su kurason. No por ta otro, no por ta otro. Úniko kos ku e ta pidi ta pa e resa. E tin ocho aña ta lucha, ta batayá. E aña aki el a el a mira ku ta tin mas kaminda na su kurpa ku e kanser a aparesé. E mes di su kurason humildemente, e liaga niun hende, e mes a pidi tur hende resa p'e. Mi ta kere na Facebook ayera Justin Penzo na Kòrsou a kibra tur tur rèkòrt. E a pidi pa resa p'e. P'esei e ta pará aki dilanti swak manera e ta awe. Pero nos no ta laga enemigu atak'é, nos no ta laga enemigu vense e bataya aki. Anto ta p'esei awe nos tur ta akinan. Mi a pidi Francis, ku ta un prueba di un milager di Dios pa ku kanser, si nos por a haña e oportunidat aki di ta ku Justin. Mesora nan a habri porta pa nos. Justin, bo ta skucha tantu e meneer ku bo ta wak einan? E di dos, e tio aki tambe tabata tin kanser. Bo sa ke a pasa kuné? Bo sa ke Dios hasi kuné? Ki bo ta pensa? Ke el hasi kuné? El a san'é. Anto ki Dios ta bai hasi, ki Hesus ta bai hasi ku Justin? M'a skucha un programa na radio ku Justin i Dòkter Bob, Dòkter, Professor i tur e titulonan ku nos Bob Pinedo stimá tin. Anto Justin a duna un mensahe. Mi ta spera ku e ta kòrda e mensahe. Justin, bo ta kòrda e mensahe? Ku ba duna na radio? Ok, mi ta kòrd'é pa bo. El a bisa tur hende, Tene fe, speransa i nunka give up. Esaki e yu aki a bisa. Mi ta bai stop, pasobra si no Morrison, su, nos pastor Morrison mes ta paga e microfoon un beki pa mi. Pero mi sa cu tur hende ta gustando scucha mi, ke me importa mi ta take over cualkier dia di dje. Pero mi tin tambe cu no ami a mi tende di dje. M'a yega di tin un ruman, mi tin un ruman cu tabata den intensive care. I ku dòkter a pidi mi i tur mi rumannan pa tuma despedida di dje. Dòkter a bisa mi ku e no ta skapa. Su preshon a baha na kuarenta 20. Dòkter di ku mi no bai lag'é pasobra e ta muri. Mi di kuné, Dòkter, e último palabra no ta abo tine. Mi di ku dòkter, e último palabra ta Dios tine. I tur su órganonan a klap sera. Mi ta papia di nir. Igra, pulmon, tur kos. Paso klínikamente e tabata morto. M'a puntra e zuster den intensive care, paso m'a sinti miedu. Enemigu a ataká. Zuster, aki den intensive care, ba yega i mira milager? Hopi mi yu, resa! Anto e ruman hòmber aki m'a pidié pa e tambe ta i den misa awe, pasobra no tin un órgano ku no a lanta bèk i ku a para riba su kurpa, danki na Kristu Hesus. Esaki ta Michael, mi ruman hòmber. Su nir ta trahando, su igra ta trahando, su pulmon ta perfekto. E no mester dialisá, e no mester hasi nada mas, pasobra e ta un milager bibu ku ami komo ruman a mira di dje. P'esei mi tambe ke para un dia i mira Justin ta e milager di Kristu Hesus. Amen. Bisa un palabra. Ami ta kere firmemente e lo bira un milager. Dios ta usando e pa pueblo, pa su carnernan kere cu Dios ta existi. Ami ta un milager, e lo bira un milager. Bosnan lo wak. E lo duna testimonio manera ami a duna testimonio aki den nan. Mi yama Justin dilanti. Justin pa bin dilanti. Nos ta ban extende nos man drechi en direccion di Justin pa pidi Spiritu di Dios pa compañ'e, pa gui'ele, pa fortifik'ele. Prome ke esey nos ta ban canta invocando Spiritu di Dios pa baha riba dje, Spiritu di Dios pa compañ'ele. Nos ruman Mark. Justin di sera bo wou ratu, anto pidi Señor pa compaña bo, pidi Señor pa guia bo, pidi Señor pa fortifica bo. I laga nos tur sera nos wowo i laga nos pidi Spiritu di Dios ku ta biba den kada un di nos pa baha den dje, pa fortifik'ele, pa Dios por tin miserikòrdia kuné, pa Dios por libr'ele den enfermedat aki, i pa Señor por dun'ele salú ku Señor so por dun'ele. Bini. Bini, Spiritu di Dios. En este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Aquí para liberar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Spiritu di Dios, bo mes a bisa pa medio di bo palabra, Caminda dos o tres ta reuni den bo nomber y ta di acuerdo cu nos pidi, lo bo scucha nos. Si nos bati, bo ta habri pa nos. P'esei na e momentunan aki nos ta bini huntu den e tèmpel aki, Señor, ku e Spiritu di kada un di nos, ku nos ke pone e Spiritu di Bo den bida di nos ruman Justin, Señor. Bo konos'é di paden i pafó, Señor. Bo konosé tur su parti, Señor, di su kurpa, pasobra ta Bo mes a kre'é, Bo mes a trah'é, Bo mes a form'é segun bo imagen i semehansa, Señor. Bo konos'é di paden i pafó, Señor. Bo konosé su kurason kompleto, Señor. Bo konosé su deseo kompletamente, Señor. Señor, abo ku konosé bida humano, abo ku a krea nos, Señor, nos ta pone nos man justu bo dilanti, Señor. I nos ta pidi bo, Señor, abo no a krea nos pa tin malesa, bo no a krea nos pa nos sufri, bo no a krea nos pa nos por pasa den tur e dolornan di bida ku nos ta pasa den dje, Señor. Nos ta pidi Bo, Señor, pa nos ruman Justin, Señor. Nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo pone Bo man poderoso riba dje den momentonan aki, Señor. Pa Bo laga e sinti Bo man ku ta ba riba dje, Señor. Pa Bo laga sinti Bo forsa ku ta ba riba dje, Señor. Pa Bo laga e sinti ku di bèrdat Abo ta un Dios grandi, Abo ta un Dios fuerte, Abo ta un Dios potente, Abo ta un Dios ku sabi di hasi kosnan imposibel bira posibel, Señor. Pasobra Abo ta un Dios ku sa di transformá tur kos, meskos ku Bo a kura e leprosonan. Meskos ku bo a kura esnan ku tabata mankaron, Señor, esnan ku tabata siegu, Señor, esnan ku no por a mira, Señor, esnan ku tabata muda, ku no por a papia, Señor, esnan ku tabata surdu, ku no por a skucha, Señor. Señor, meskos ku bo a kura tur esnan ku tabata sufri kebrante di salú, Señor, pa fiebrenan ku tabata poderá di nan, Señor, pa poder maligno ku tabata poderá di nan, Señor. Meskos ku bo a lanta mortonan, Señor, bo a restorá mortonan, Señor. Nos ta pone nos man Justin bo dilanti den momentonan aki, Señor, pa bo pone bo man riba dje, Señor. Pa bo pone bo man sanador riba dje, Señor. Pa bo dun'el e toke ku abo so por dun'el, e forsa di ariba ku abo so por dun'el, Señor. Ku abo por lab'é kompletamente, Señor. Hasiel un hoben kompletamente nobo di bo, Señor. Un hoben kompletamente saná, Señor. Un hoben kompletamente kurá, Señor. Señor, bo mes a bisa nos esnan ku ta fiel na bo, bo ta fiel na nan, Señor. I bo ta skucha orashon di un pueblo, Señor. Bo no ta defraudá un pueblo, Señor. Bo sabi ku semper bai e pueblo aki ta konfia den bo, Señor. Bo sabi ku semper bai e pueblo aki ta dependé di bo, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, e momentonan aki, ku humildat, Señor, pero ku un kurason grandi, ku un fe grandi, Señor. Nos ta pidi bo pa bo pone bo man poderoso riba dje, Señor. Pa bo pone bo man sanador riba dje, Señor. Pa bo lab'el den bo sanger precioso completamente, Señor. Pa poder di bo amor, Señor. Pa poder di bo gracia, Señor. Pa poder di bo forsa, Señor. Pa poder di bo amor, Señor. Por penetra den dje completamente, Señor. Por penetra den su bida completamente, Señor. Por penetra den su curason completamente, Señor. Por penetra den su curpa y caba cu e cancer maligno aki, Señor. I laga bo poder keda sintí den dje, Señor, pa e por poder por duna testimonio, Señor, ku abo ta un Dios grandi, Señor. Abo ta un Dios ku por hasi kosnan milagroso, Señor. Abo ta un Dios ku por hasi kosnan fuerte, Señor. Señor, nos ta konfia den bo, Señor. Nos ta spera den bo, Señor. I nos ta pone nos fe den bo man, Señor. Nos ta pone nos fe den bo man, Señor, pa abo por obra den su bida kompletamente, Señor. Pa bo transformá su bida kompletamente, Señor. Pa bo hasiel e instrumento nobo. Dunele e bida nobo ku abo so por dunele, Señor. Dunele komienso nobo ku abo so por dunele, Señor. Pasobra ta abo ta e úniko Dios ku por bini, Señor. Ta abo ta e úniko dòkter di dòkternan, Señor. Ta abo ta e úniko spesialista di spesialistanan, Señor. Ta abo ta e úniko ku por trese kuransa. Ta abo ta e úniko ku por trese sanashon sin niun operashon, Señor. Sin nada, Señor. Señor, nos ta pone nos fe den man Di bo, Señor. Nos ta pone fe di Justin den bo man, Señor. Nos ta pone fe di su mayornan den bo man, Señor. I nos ta pidi bo, Señor, den bo amor, pa bo laga bo presencia keda sinti, Señor. Pa bo laga bo amor keda sinti, Señor. Pa bo laga bo forsa keda sinti, Señor, ku bo ta kur'é kompletamente, Señor. Bo ta hasiel un hoben fuerte, pará kompletamente, Señor. Lab'é den bo sanger precioso, Señor. Toca su mente, su alma, su curason completamente, Señor, pa e por ta di bo, Señor. Pa abo obra di acuerdo cu bo plan, Señor. Pa abo por manifesta di acuerdo cu bo plan, Señor. Pa abo por keda realisa den bo plan, Señor. Pasobra no tin nada cu abo no por haci, Señor. No tin nada cu bo no por cambia, Señor. No tin nada cu bo por troca, Señor. Ora un pueblo ta uní, Señor, ora un pueblo ta hunto cu bo den spiritu, Señor, abo sabi ta uní den nan presencia, Señor. P'esei, Señor, nos ta pidi bo den bo amor, pa bo pone bo man di bo presencia den momento aki den bida di Justin, Señor. Pa bo lab'é completamente, Señor. Bo fortifiqu'é completamente, Señor. Bo yen'é completamente, Señor. Bo lag'é sinti bo forsa cu ta ba riba dje, Señor. Bo laga e sinti su ánimo ku bo ta dun'el, Señor. Laga e sinti bo bendishon ku ta ba riba dje, Señor. Laga e sinti bo poder ku ta ba riba dje pa bo transform'é kompletamente, Señor. Pa bo yen'é kompletamente, Señor. Pa bo fortifik'é kompletamente, Señor. Pa bo tok'é kompletamente, Señor. Laga e sinti e forsa di bo ku ta dun'el e forsa, Señor. Bo mes ta mira su fe, Señor. Bo mes ta mira e fe di su kurason, Señor, e fe di su mayornan, Señor, e fe di e pueblo aki, Señor, ku a reuní awe, Señor. Señor, nos ta entregá Bo nos ruman Justin, Señor, pa abo obra den dje, Señor, pa Bo manifestá den dje, Señor, pa Bo laga Bo obra keda manifestá den dje, Señor, pa Bo dun'el e fortalesa djariba, Señor, pa Bo dun'el e toka djariba, Señor, pa Bo dun'el e bendishon djariba, Señor, pa Bo dun'el e forsa di abo, Señor, pa asina e por sinti e forsa di Bo presensia den su bida, Señor. Señor, nos ta pidi Bo di Bo amor pa Bo tok'el, Señor, pa Bo yen'el kompletamente, pa Bo fortifik'é kompletamente, Señor, pa Bo restor'é kompletamente, Señor, renob'é kompletamente, Señor, i laga e sinti Bo bendishon ku ta ba riba dje, Señor. Laga e sinti Bo bendishon ku ta kompañ'el, Señor. Laga e sinti Bo bendishon ku ta fortifik'el, Señor. Ban kanta un bia mas, E Spiritu di Dios pa ba riba dje, e Spiritu di Dios pa kompañ'el, e Spiritu di Dios pa fortifik'é. Rumannan, laga nos pone nos fe den Señor i laga nos pidi Señor pa pone su man riba dje, pidi e Spiritu di Dios pa kompañ'el, pa fortifik'el, pa san'el, pa liber'é kompletamente. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí. Muévete, mi, muévete en él. Toca su mente, su corazón, llena de Pa bo sané completamente y libre completamente cu bo gracia. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Cristo nos Señor. Ta pidi bo den momentonan aki keda cu bo man extende den momento di silencio aki den bo curason. Mi ta pidi bo haci oracion specialmente pa Justin. Den momento di silencio aki abo di bo curason den bo profundidad, no cu palabra pero di bo curason, pidi Señor e toke pa Justin. I nos a pidi bo tambe, Señor, pa nan, pa su famia, Señor, pa su mama i tata, pa su ruman, Señor, pa bo fortifiká nan, animá nan i sostené nan riba bo kaminda, Señor. I Señor, pa bo ta un bendishon den bida di Justin, den bida di nan, i pa semper bai e grasia di Dios por keda manifestá denter di nan. Esaki nos ta pidi bo, pa medio di Cristo nos Señor. Amén.